Aduh, nasib, nasib. Punya bini yang satu pulang ke rumah mamanya. Apa sekarang nggak ada kabarnya? Aduh, bingung gue jadinya. Yang satu ngambek. Susah banget dibebehinnya. Gua ada niat sih kemarin pacaran lagi. Ah, cuma dimanfaatin doang. Ah, pusing gue jadinya. Ah, ngopi dulu dah ah. Ada ubi nih. Boleh nyabut dari belakang. Ah, pusing gue jadinya kalau begini. Bukan singkong doang lagi begini. Bini pada kagak ada. Ah. Ah. Lu belang. Ya sini, Bang, sini. Duduk sini ya. Duduk ya. Udah jam-jam sini ya. Gue pengen ngomong sama lu. Ini bini gue pada kagak ada. Buyang gua. Lu paranin ke sono. Gue piara lama-lama lu. Kagak bisa bantuin gue sekali. Ah, kadang-kadang lu nyebelin sih jadi orang, jadi binatang. Gue piara lama-lama, kagak nolongin majikan sekali. Kali-kali ke lu tolongin gua. Puyeng gua jadinya kalau begini.